Instructors Handloom and Textiles Phuloni Handloom Training Center along Iron Gate Lapen Boundary Wall Kangpu Pon. Theripo Chikloni Pai Por ni Adapor Pai Sir Kepapor Phuloni Town ke Perlo Phuloni Instructors Handloom and Textiles Training Center along ke Damtangar ni Karbiang long Autonomous Council Handloom and Textiles EM Madhuram Lekthe Humri Damdet Penapi Prabjin Pen Wall Lapen Gate Salok Pon Popu Lamchak Chipitikanglo. EM Lamchak Chipitikang at Pen Son Se Ponsi Patumi Theripo ni Pai Por ni Anke Labang So Iron Gate Lapen Boundary Wall Patang Ponsi Ingpu Ponlo. Labang solong puthot training center kimi buildings kimi kikimpon tu jiaphan non chiklojon pho philote sai ke ot pangcheng pon popusi em madhuram lekthe pen ninje pon. Lapen pini labang so jai meg along Karbiang long autonomous council em Kambura Kiling em Billy Mohan Khaklari lapen Langhin constituency chairman atum pen chenglok kaprek man pengkido tum setame chitong dunsi RD pidunlo. Phuloni pen nerjeng hanse report ka Daily News. Phuloni lo, Mili Department lo, Handloom and Textile Department. Pinang narji giding pen adak ido mane hem lo, sai hem office pen jeng lo, lapen ke dak boundary wall isung kipik lo. Boundary wall ke agak perang dosta crab rumah. Chainong di pina lason du jam lapen ke hem ta awasta arbe miti silahai aputha kalam misen pen nambang so office pareng ke pan bori polo pen itu ngachingona CM sar Dr. Tuliram Longhang sar pen itu ching bai ching sai lo ya labang so Phuloni itu instructor Handloom and Textile training itu kan instructor atim nadake si ladake isi center khignai lo so hem ge permission ni panching bai jing sai alang itu nang tingkat lo so teng yang tini boundary wall bang tangik lo tangdet pen tini la si dadang nang Kangpu lo penon aku non hejong itu Karbiang Law Autonomous Council along action pen do lo so action pen lo sami itu abang selesai hem nanti building kana ini di kadhi pon lo siam sa nang tingkat teng pen nang ni buri pon lo jadi itu lah non tender sistem do lang posi non teknologi yang yang bang atau hem tak kim bani pan panceng kon itu lancar lo alam ge dan dia to kecek hutan na menali punta khobor kadro reta na endun mom lo lamcha ke chipi teng ni ladak pachuka pleng lo non building abang tani di lamcha chipi tikang lo ya bang so teknologi ko jon thong bong mission building hem ang itun kan paklang lo